Ahokpet abang ke pini nelitum dak Chirimthepi mate West Karbi Anglong along sitame kedamtang Kheroni along dak khei lapen longri apharman kachesong, halabangso kachesong ahut alangli sitame kopai kelangno pen alangli apran dam nangjilo. Lasi laso alangliphan nelitum pini dak alangli ahem an sitame nelitum vanglo lapen alangli tipi along sitame nelitum pini alangli humri damlo. Lasi ahoklo pini dak kevang pen nelitum kethek damlong abang ke lalo, isi dak kevang pen alangli abang kavedetlo tema, puvoiphit sitame nelitum sitame isi ajakong si nelitum kelonglo pusonsi nelitum mathalo. Athe alangli henlo isi example nangkethanlo nelitum aphan sitame, je labangso khei lapen longri apharman kachesong sitame itum kachesongji aphan, itum kemang kepachunji aphan pulo tangte itum heli tame itum phere nangne, army police tame itum phere nangne, itum kachesong chunchetik abang itum chesongji sitame alangli isi, alangli itum sitame labangso a-lesson abang itum aphan pidikanglo. Lasi alangli pini abang le avedet puvoiphit sitame alangli karjong abang ke anuttin a-Karbi alongsi dolo. Lasi halabangso akarjong pen ilitum pini pen ilitum matha nangpo je itum Karbi atum ning isi pen itum chesong nangpo, lapen itum akemang an sitame pachun pon nangpo lapen ning isi pensi itum chesong pon rat pen nangpo. Lasi alangli non alangli helemu pen sitame alangli apran sitame dam nangjuilo. Lasi halabangso apran kedam nangkok aputhak abang ke lalo, alangli dak khei lapen longri kachinghon parpik ajoine si alangli apran kedamlo apotsi alangli kachesong lapen alangli tame apran chipinak le nangpo, alangli akemang abang ke, alangli akemang abang ke ilitum kadokave si itum pachun pi nangpo. Lasi kadokave Karbi akhei do-an aphan sitame kachinirilo, itum ajat akesung le do sitame ilitum phere nangne, itum chesong rapet pen itum arjap thim nang. Lapen laso adim along pini labangso kachesong along sitame isi ningduk meme abang ke lalo, nelitum dak methang khei lapen longri apharman itum kachesong along sitame dak ilitum aphan sitame kaprek akhei atum sitame itum aphan meme junono ilitum aphan nangkipu do. Haladak sitame ilitum aphan sitame Karbi atum aphan sitame dak nangtum China chedamnon pu ilitum aphan nangkipu. Pen danglok jumeme junono ilitum aphan nangkangton do. Lapen nelitum Karbi aphan sitame nanglangplot pensi ilitum lapuson nangkangton apot dak nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame itum condemn lo. Lasi labangso alamthe ke apot alanglitum aphan sitame nep ingnang vek nangji. Lapen ilitum aphan lapuson nangkipu pen nanglangplot pen alanglitum lason kachomatha hai lapen ilitum aphan nangkipu hai apot abang ke nelitum ahin pen nang condemn lo. Lasi pini dak kevang pen nelitum kethek damlong abang ke lalo, je ilitum kanuttin a-Karbi sitame ning isi pen do nangpo lapen ilitum phere repin pen ilitum chesong nangpo lapen itum kachesong lapen itum akemang sitame itum pachun vek nangpo. Lalo.